Wi tid i d-ittwalin TQ5, nuɣal dayma ɣur-s di tdiwennit-agi tamsuffeɣt, neɣ une interview exclusive akked Mass aselway Ferḥat Mhenni. Akken teẓram, aṭas i d-iḍran deg ayyuren, deg imalasen yezrin, n tedyanin, ad nruḥ ad t-id-nesqerdec nekk yid-s, ad s-iniɣ, Mass aselway, azul fell-ak. Azul fell-ak, azul i wid akk i d-yettwalin tilifizyuwat-nneɣ. D ass-agi, d ass aneggaru n wayyur n Ctember, sin wussan akka iɛeddan, 28 n Ctember, yella-d usmekti n umaktay n wafran iman n tmurt taqbaylit. Ɛeddan fell-as 5 iseggasen, neɣ 4 iseggasen, 4 iseggasen, truḥem akkaki sdiḍelli ɣer uxxam n Yiɣlanen Yedduklen, l'ONU, ladɣa ayen imu neqqar adeg n Usqamu Unnig n Yizerfan n Umdan, s tefransist, le siège du Haut Commissariat des droits de l'homme de l'ONU de Genève. Wi yufan, Mass aselway, ad d-tiniḍ d acu i d iswi n usegrew neɣ le rassemblement i d-yellan dinna. Ass n 28, 28 septembre 2017, nesres gar ifassen neɣ deg irebbi n Leǧnas Yedduklen amaktay n ufran iman i uɣref aqbayli. Di syin ar ass-a, ur nesɛi ara lexbar i d-yuɣalen. Ur d-rrin ara ad d-inin nugi. Ur d-rrin ara ad d-inin neqbel. Aṭas ifassen i d-iggaren iman-nsen, neɣ aṭas n tmura i d-iggaren afus i wakken ur yettili ara, ur tettili ara tririt meqbal. Mi llan ifassen diɣen akit yekkaten i wakken ur yettili ara, ur d-tettili ara tririt n tugin. Leǧnas Yedduklen d wid yettmaqalen gar wid akk yettekkin deg-s, anwi wid yeddan d yiwen neɣ d wayeḍ. Sɛaya ar ass-a tusa-d am akken match nul. D acu, amaktay d tigawt n umezruy, c'est un acte historique. D win ireṣṣan abrid neɣ inejren abrid i wakken aɣref aqbayli d win ara yesxedmen tifrat-agi n ufran iman yiwen wass neɣ wayeḍ. Nekkni d Lezzayer, negzem-itt. Tamurt taqbaylit tbeggen-it-id acḥal d tikkelt. Tamurt n Lezzayer tɣunza-yaɣ acḥal aya. Aseggas i d-iteddun ad awḍen 60 iseggasen seg wasmi d-tewwi Lezzayer timunent-is, tegzem-itt nettat d Fransa. Di 60 iseggasen, ur tesɛiḍ d acu i ɣ-d-tewwi Lezzayer i tmurt taqbaylit, ala aggay ar lḥebs, timenɣiwt deg-neɣ, tiyita deg-neɣ, rregmat deg-neɣ, yakk d ubeddel n yiles i tarwa-nneɣ, tikwal d aḥettem i wakken tarwa-nneɣ ad tt-id-rebbin d ubrid n at ičumar ara ixulfen lejdud-nneɣ. Ihi, amaktay-a d ayen yessekn-d abrid ansi ara nɛeddi, anwi d abrid ara nawi i wakken azekka tarwa-nneɣ ad tili d tilelli, di tlelli, u d tin ara irefden iman-is, ara yesselḥun iman-is, ur yettraǧun ara aberrani ara tt-yesselḥun. Akken i s-qqaren, tamurt taqbaylit ad taɣ tacicit-is ɣef uqerruy-is. Ulac wi ara d-igren iman-is ar daxel i wakken ad iḍebber ɣef tmurt taqbaylit, ɣef uɣref aqbayli. Imi ulac tiririt i d-yusan, nekkni nuyes. Nesɛa azref ad d-nesmekti i wid mi t-nceyyeɛ d akken d nutni i inekkẓen deg uxezzur ɣer lwajeb-nsen. Nekkni d azref-nneɣ i wakken ad nraǧu ad tili tiririt si tama n Leǧnas Yeddukklen, am nekkni am wiyaḍ, zwaren yakan wiyaḍ zdat-neɣ, wwin-d afran iman-nsen, ula d nekkni nuklal i wakken ass-a, azekka, afran iman d win ara yilin i tmurt taqbaylit. Ɣef waya, di yal tamnaḍt anda llan imeɣnasen n MAK deg umaḍal, d wid d-iheggan timliliyin, d inejmuɛen, gar-wen d iman-nsen, i wakken ad d-sseknen d akken amaktay-a mazal ur s-d-rrin ara, u nekkni d win yessuturen i wakken tamurt taqbaylit ad tesɛu tilelli-ines. Abeɛda di tegnit ideg nella ass-a. Tamurt n Lezzayer tegzem-itt yid-neɣ, tenna-yak ad nexdem ulac aqbayli di tmurt n Lezzayer. L'opération Zéro Kabyle. Bdan ad aɣ-ssengaren. Nniɣ-d am akken i t-xedmen yakan, am akken i bɣan ad t-xedmen yakan, les Croates. Zik-nni, ɣef les Serbes, ad s-qqaren tis tlata ad tt-nneɣ, tis tlata ad tt-id-nawi si lḥebs, tis tlata ad neg yis-sen d Ikruwaten n lɛali. Donc, bɣan wigi diɣen akit, tis tlata seg Iqbayliyen ad ten-yečč wakal, tis tlata ad ten-ččen leḥbus, yiwet tis tlata i d-yeqqimen ad ten-rren d Izzayriyen yettun laṣel-nsen aqbayli, yettun tutlayt-nsen, yettun lejdud-nsen. Ihi, tewweḍ lḥedd-is ass-a, abeɛda imi bdan yakan ttekksen akk wid yellan d imḍebbren n tidet, ttḥaraben ɣef tmurt taqbaylit, yellan deg udabu azzayri, xas ma nsemma-yasen les KDS, llan seg-sen wid yettḥaraben deg wayagi iɛeddan ɣef tmurt taqbaylit. Les institutions économiques, twalaḍ, rẓan Rebrab akked Ḥeddad, umbeɛd yusa-d les institutions politiques, Sellal akked Yeḥya, atni di lḥebs, u imeɣnasen i d-iqqimen tura, wid yesɛan awal yettwaqadar, ma llan di tmurt, ilaq ad tt-id-ččen di lḥebs. Ineggura deg-sen, imeɣnasen n MAK akken ma llan, wid yettwaṭṭfen, wwin Ɛebdennur Ɛebdeslam, wwin Malek Buǧemɛa, wwin Ḥemmu Bumedin, Buɛziz, Ḥusin Ɛazem, d waṭas nniḍen. Lwennas Ḥemzi i d amenzu i yellan, Yasin Babasi, Yunes Bunadi, arrac yellan deg Uqbu, atni d akk ass-agi dinna. U taggara-ya, glan ula s wid ur tesɛiḍ d acu i ttekkin di lmakna, d acu, ma ttilin-iyi ciṭuḥ, ilaq ad ten-awin ar leḥbas. Ass-a, ɛeddan 100 i Iqbayliyen iqerben ar lmak, i yellan di lḥebs, u llan 277 imeɣnasen iqbayliyen i yellan di lḥebs ass-agi. D leɛǧeb i d-yeɣlin fell-aneɣ, ihi d lwajeb fell-aneɣ i wakken ad nruḥ ad nesṭebṭeb ɣef tewwurt n leǧnas yedduklen, ad ten-id-nesmekti ɣef umaktay-nneɣ, u ad ten-id-nesmekti ɣef wayen iḍerrun yid-neɣ. Abeɛda, umbeɛd imi ɣ-sserɣen, umbeɛd imi ǧǧan Iqbayliyen ttmettaten seg waṭṭan n Kuruna, u yerna ttagin-aɣ ad d-nawi l'oxygène neɣ ad d-naɣ tinaɛurin, timacinin si tmura tiberraniyin i s ara nesselḥuy sbiṭarat-nneɣ akken ilaq. Taggara fkan-aɣ times, sserɣen-aɣ. Acemma ur d-iqqim di tmurt taqbaylit. Tudrin akk derment. Qrib 500 medden i yemmuten tura. Acḥal i yenɛeggaben rɣan, rɣan, lǧessa-nsen akk terɣa, wala ttmettaten ciṭ ciṭ di sbiṭarat. Iḍelli kan yemmut yiwen deg At Ɛilem. D ayen yessewhamen, bɣan ad aɣ-snegren. Ṣeddam Ḥusin yiwet s les gaz i yenɣa les Kurdes, wigi bɣan ad aɣ-nɣen s lkuruna yakk d tmes. U tamurt taqbaylit terɣa à 90% de son territoire i yerɣan. Ur d-yeqqim wara. Lgira ur txeddem ara annect-agi-nni. Timecki lgira, des bombardements, ur ssawḍen ara ad xedmen. Axeṣṣar texdem Lezzayer s tmes di tmurt-nneɣ. C'est un acte de guerre. D ṭṭrad i xedmen i tmurt taqbaylit, u c'est l'opération Zéro Kabyle i sxedmen di taluft-agi. Ihi, amaktay yufa-d amkan-is annect-ilat ass-a, i wakken leǧnas idduklen ad t-id-walin, u leǧnas akken ma llan, imi tawaɣit yeḍran, slan akk yes, ass-agi ulac wara iqelben udem-is anda nniḍen, ad izleg allen-is ar wanda nniḍen, ad ixẓer srid tamurt taqbaylit gar wallen, wa ad iẓer d acu n twaɣit yellan. Ata i d-nekker akka, nexdem-d timesbaniyin anda nezmer. U ad d-iniɣ tanemmirt i wid akk, yakk d tid akk iqedcen i wakken timliliyin-agi, inejmuɛen-agi, igrawen-agi d wid ara d-yilin zdat leǧnas i wakken ad ten-id-walin, u tiɣri taqbaylit d tin imi ara d-slen. Timecki d aɣbel tikwal bulac yellan di tmura nniḍen, heddren-d akk fell-asen, timecki d aɣref aqbayli tella-d tsusmi. Amek nettwaḥqar, neɣ nekkni mačči d lɛibad, neɣ nekkni mačči d aɣref? Ilaq ad d-nesmekti i wiyaḍ akk kra n wid ixeddmen miḥyaf gar aɣref d wayeḍ, am wayen yeɛnan afran iman, d racisme i ixeddem, d miḥyaf gar iɣerfan i ixeddem. Voilà, d acu bɣiɣ ad t-id-iniɣ ɣef wayen yeɛnan amektay-agi. Tanemmirt, Mass Aselway, tkecmeḍ akka s ttfaṣil, teddiḍ liḥala neɣ le constat n wayen i d-yellan, yerna s uzzel, d ayen i yelhan. D acu i ken-yeǧǧan ahat, u d ayen yessefraḥen aṭas n Yiqbayliyen, truḥem ad tcetkim ar tnefrut tageɣlant i d-yellan di La Haye, donc la Cour pénale internationale, txedmeḍ sin isaragen i lmend n waya, zdat n tɣamsa tageɣlant, conférence de presse internationale, tikkelt tamezwarut tella-d di 21 ɣuct, tis snat melmi kan, 24 ctember. Yufan ad ḥkuḍ kiki s uzzel d acu d-yellan neɣ d tagi tewweḍ temsalt-agi ucetki à la Cour pénale internationale, kenwi d uvukaṭu neɣ amastan n umussu MAK Anabaḍ. D acu, yal yiwen yesɛa la mission-ines weḥd-s. Imi sserɣen tamurt, bɣan ad tt-id-rren fell-aneɣ. Nɣan argaz i wakken ad nettu times ineqqen tamurt taqbaylit. Rran-t-id fell-aneɣ. Nessuter taseqqamut tagraɣlant ara ibeḥten, ara inadin tidet ɣef waya. Anwa i yenɣan, anwa i yesserɣen? Yenna-yas: imi yuker ḥedṛeɣ, imi yeggul umneɣ. Yenker, yenker, yenker leǧnas akkit deg wayen yexdem u zdat leǧnas akken ma llan. Nenna-yas, d'abord, ur yettusmaḥ ara. Timenɣiwt nɣan imdanen bla l'oxygène, ǧǧan-ten bla l'oxygène, wid yellan di lcovid. Aṭas i izemren ad selken asmi uḍnen, taggara imi ḥebsen ddwayat, ḥebsen l'oxygène, ḥebsen les équipements i sbiṭarat-nneɣ. Donc, nɣan-ten biɣir d awal. Tis snat, sserɣen tamurt-nneɣ. Ce sont des crimes, wigi-nni-kat, ur ttusemmaḥen ara. Ilaq ad iɛeddi ccṛeɛ fell-as. U deg wakken nessuter la Commission d'enquête internationale, taseqqamut tagraɣlant n unadi n tidet, nutni ssemɛuẓẓgen, donc, nekkni teggra-yaɣ-d tewwurt, la Cour pénale internationale, n ccreɛ agraɣlan, i wakken ad xedmen d nutni la commission d'enquête ɣef lsas n ucetki i nesres ar ɣur-sen. Acetki-agi d win n lgénocide, ou tentative de génocide. Bɣan ad fakken Iqbayliyen, am akken i t-id-nniɣ, s l'opération Zéro Kabyle, yakk s tmerɣiwt, yakk n Covid. U nenna-d anwi i d les généraux, ama d wid i d-iddisidin, i tt-igezmen deg wayagi, wakken ad ɣ-nɣen, ad ɣ-fakken, ama d wid yellan d afus i s-isxedmen tasertit-agi nkat, u ttekkin deg-sen kra les généraux, laṣel-nsen d aqbayli, mi ttun laṣel-nsen, ala xeddmen i Lezzayer, bɣan ad nɣen tamurt n Lezzayer, tamurt taqbaylit, i wakken ad ḥyun tamurt n Lezzayer, neɣ mačči d tamurt n Lezzayer ara ḥyun, le pouvoir-nsen ara ḥyun. C'est un clan mafieux yellan di l'armée i yeṭṭfen le pouvoir ass-agi nkat. Donc, mačči d tamurt i ten-yewwin. I ten-yewwin ḥala le pouvoir. Yeɛni ce qu'on appelle adabu. Ihi, amaktay-agi, nsers-it, u mazal acekti ad yili ɣer leǧnas yedduklen, u ad yili ɣer kra n tmura i ɣer i ttruḥun les généraux-agi nkat, ama i wakken ad ṣwanin neɣ sɛan cci dinna. Ur nḥebbes ara alamma wid akk yemmuten nuɣ-asen-id llza. Wid yemmuten, wid i ten-inɣan, d wid ara d-iɛeddin di ccreɛ, d wid i ara tegzem la justice, taɣdemt tagraɣlant, d acu i d ṛṛay-nsen, d acu i xedmen. Donc, la plainte auprès de la CPI est un acte historique de souveraineté du peuple kabyle pour recouvrer celle-ci et pour aussi rendre justice à toutes les victimes qui ont été faites par les actes mafieux, les actes criminels du régime algérien. Nniɣ-t-id wagi s tṛumit i wakken ad t-id-fehmen wiyaḍ. Tanemmirt-ik, Mass Aselway. Aseqsi d-itteddun, tenniḍ-d belli c'est malheureux, akken i qqaren s tefransist, ma twaliḍ akkaki les généraux d iqbayliyen ad sserɣen tamurt-nsen i wakken ad satisfin s tṛumit neɣ ad sferḥen wigad i yellan deg udabu i ten-issexdamen. Caki d aɣbel ameqqran ɣer Leqbayel d Imaziɣen s umata, si tallit n Bukus, tamhersa taṛumanit. D wid iɛefsen taqbaylit, d wid iɛefsen yemma-tsen, d wid iɛefsen baba-tsen, d wid iɛefsen tarwa-nsen. Wigini teffeɣ-iten teqbaylit. Semmḥen di teqbaylit, am akken i qqaren yakan, win k-ibeddlen s yidi, beddel-it s yiclem. Ula d taqbaylit, tamurt taqbaylit, ur ten-teḥsib ara d arraw-is ass-agi. Tuddsa n yisallen i tesselḥayem kenwi s MAK GPK Siwel, txedmem-as-d ussan-agi yiwet tadiwinit i yiwen umastan, Ghazi Aziz, i yellan d aɛeggal n tuddsa n yizerfan n umdan n Lezzayer, c'est un membre de la Ligue algérienne des droits de l'homme, anda yefka-d tikli chiffres exacts, iruḥ s telqayt, yudren dɣa 227 n wigad yettwaḥebsen akkaki, 2000 si tazwara n Ḥirak, maca yenna-d f useqsi ayen akka i d-ɛewwlen akkaki ɣef tmurt n Leqbayel, yenna-k wakken ad iẓulin la Kabylie du reste du pays, wakken ad nɣen yis Lḥirak. Est-ce que keččini tumneḍ s wannect-agi, a Mass Aselway? Di 2000-agi i yettwaṭṭfen akka, zemreɣ Ad iniɣ belli 1900 d Iqbayliyen. Tis snat, adabu-ya d win ur yesɛin ara lsas i tigert, lsas n umetti. Donc, yeskaray-d le sentiment, tiɛidut mgal Iqbayliyen, i wakken ad irẓ wid akk i d-ikkren, wala d-iban belli ḥala Iqbayliyen i ileḥḥun i wakken ad tbeddel tmurt. Twalaḍ? Di lweqt-nni n Gayed Ṣaleḥ, asmi yewwet interdit i wanay amaziɣ yakk d uqbayli, aṭas n wid yettarun deg iɣmisen neɣ di les sites internet, ama di Lezzayer, ula d Kamal Dawed yerna-d iman-is ar ɣur-sen, ha? As-yeqqar belli lḥirak yuɣal d aqbayli, i wakken wiyaḍ ad jebden iman-nsen. Ulac yakan aṭas, yeɛni, mais ciṭuḥ-nni yellan, d tidet, jebden iman-nsen i wakken ad ɛezlen Iqbayliyen. U deg wakken Iqbayliyen ttkemmilen tikli, ur ẓrin ara belli jebden-asen tiḥsirt ddaw iḍarren-nsen, bdan ttritin s waṭas deg-sen. Taggara-ya, ḥala Iqbayliyen i yellan di lḥebs. Imi ara d-inin belli yella rracad gar-asen, ur tesɛiḍ rracad yellan. Ḥala Iqbayliyen i yellan. Seddayen-d rracad i wakken kan ad as-inin belli y a pas de racisme, axaṭer tella tuddsa nniḍen deg waya. Ayen i d-yenna gma-tneɣ Ɛaziz Ɣadi, umastan Ɛaziz Ɣadi, d ayen yessefraḥen, imi yenna-d belli times i tt-yefkan i tmurt taqbaylit d wid iḥekmen, aqcic yettwanɣan di Larebɛa n At Yiraten, i t-inɣan d la police, zdat la police, deg ufurgu n la police, u d nutni i t-yesserɣen. U yenna-d dakken taggara-ya yebɣa ad d-yerr kullec ɣef tmurt taqbaylit, abeɛda ɣef imeɣnasen n lMAK. Ad s-iniɣ i umastan yakk d wid yellan yid-s, axaṭer mačči weḥd-s i yella, aṭas n imastanen i yeqqaren ayagi, ad sen-nini akken ma llan deg-sen, tanemmirt-nwen ɣef tidet i tellam, u d tagi i d taqbaylit. Taqbaylit ur tettu ara lxir i kra n wid akk ara s-t-ixedmen, azekka ad d-tawi timunent-ines, u wigini ad uɣalen d izmawen i f ara yecfu umezruy-nneɣ. Tanemmirt. Tanemmirt-ik. Aseqsi d-itteddun, a Mass Aselway, yella daɣen yiwen n phénomène, urǧin yella-d uqbel, d acu akka, la BRI, neɣ le bureau d'investigation-nsen, n la police, n temsulta n Lezzayer, mačči ḥaca iɛeggalen n lMAK neɣ wid icudden ɣer timunent i teqsed di tmurt n Yiqbayliyen, maca ura d wigad i yellan berra n tmurt, akkaki, teqsed s ixxamen-nsen, ad aɣ-kan sin imedyaten, Ḥbib Mqeddem, i yellan yettmeslay s yisem n Akal, daɣen yella yiwen umeɣnas, nexdem-as-d ussan-agi yiwet n tadiwennit, d ameɣnas n lMAK, yettidiren daki di Ottawa, di Lkanada, Ḥmed Cabala, ruḥen ɣur-s s likaguy, sfeqayen akkaki. D acu, même tiwaculin-nsen ten-sfeqayen, d acu d iswi-nsen akkaki, quand ma ttruḥun akkaki s axxam n imeɣnas i yettilin di berra n tmurt n Leqbayel? Imeɣnasen n lMAK d wid yettwaḍefren si tama n teɣdemt tazzayrit, mačči d taɣdemt, si tama n lbaṭel azzayri, ceggɛen des mandats d'arrêt internationaux. Nwan ɛni ad kellxen i leǧnas nniḍen ayen i d-nnan, am akken d Rebbi i t-id-yennan, ad t-qeblen akkit. Ala timura n l'Occident, tid iteddun s leqwanen. U timura-agi xedment akkit lsas d akken ma ɣef idra n tsertit ara tessuter yiwet n teɣdemt neɣ yiwen n lbaṭel n tmurt-is, ur t-ttaken ara. La justice des pays occidentaux n'accepte pas d'extrader des hommes, des militants politiques, ou pour des raisons politiques. Mačči d am Tunes, anda Sliman Buḥefṣ ruḥen wwin-t-id di Tunes, ukren-t-id syenna, u ssafgen akk lekwaɣeḍ swayes zeɛma yettwaḥbes. Il est protégé, il est sous statut de réfugié politique. Voilà, au niveau de l'ONU, et donc la Tunisie lui devait protection. Ruḥen, rẓan leɛnaya n Tunes, tmesxren fell-as, u rẓan leɛnaya n leǧnas yedduklen, imi ce sont les conventions de Genève i yerẓan. Wid yellan di berra, skud d Lezzayer i yessutren ɣef lsas n lekdeb n wayen yellan dihin, wayen yebɣan ad t-id-sersen fell-asen, ur sɛiḍ d acu ara ugaden. Ssutren-d aqerruy-iw, aqerruy-iw ur t-ttawin ara. Zemren ad yi-nɣen, ayagi nekkat, sɛan, uɣen tanumi, d wid ineqqen, axaṭer ur sɛin ara azref i s-isteɛṛfen leǧnas i wakken ay yiren gar ifassen-nsen. Donc, ur ugadeɣ ara ɣef wid yellan da, i wakken, yeɛni, taɣdemt tafransist neɣ tamarikanit neɣ takanadit, d tin ara yefken yiwen uqbayli, axaṭer d ameɣnas n le MAK neɣ iqerreb le MAK, i wakken ad yettuɛaqeb dihina. Wacu lsas? Nnan-as belli sserɣen times di tmura tiberraniyin yellan. Amek win yellan di tmurt taberranit yesserɣ dihina? Am akken tura, ur ẓriɣ ara, le parti n Justin Trudeau, yesɛa yiwen umeɣnas-ines dinna di Lkanada, iruḥ yenɣa yiwen di Marikan, umbeɛd ad s-inin d Justin Trudeau i t-yenɣan. Ayagi nekkat ur yettɛedday ara, ur yettɛedday ara di tewwurt. Donc, les militants qui sont à l'étranger ne peuvent pas être arrêtés sur la base de l'accusation fallacieuse de terrorisme parce qu'il faut apporter la preuve de ce qu'on avance. Timura, l'Europe akked yakk l'Amérique du Nord, d tid ileḥḥun s leqwanen, u leqwanen-agi nekkat d wid ur iqebblen ara belli lbaṭel ad yettuɛeddi ɣef yiwen. Donc, ayagi nekkat, ɣas ur tesɛiḍ d acu ara yagad yiwen. Nekkini ttagadeɣ ɣef imeɣnasen yellan deg unnar. Ass-a, nenna-d 277 n yemdanen i yellan di lḥebs, u yerna yiwen di leḥbus-agi nekkat, yezmer ad yili lkuvid. Zemren ad aḍnen. U Nurdin Ayt Ḥmud asmi d-yeffeɣ, yenna-k atni ǧǧan-ten di les dortoirs anda n'importe qui yezmer ad yesɛu aṭṭan-agi-nni, wa t-yessenṭeḍ i wiyaḍ. Ussan-agi, wagi yemmuten akka deg At Ɛilem, yerɣa, yemneɛ si tmes. Yeḥla-d ciṭuḥ si tmes, mi yewwi-d yid-s lkuvid di sbiṭar anda yella. D lkuvid i t-yenɣan. D wid yellan di tmurt i fi ugadeɣ. Axaṭer atni deg ifassen-nsen, wigi d imesbaṭliyen, d acu, negren-d tiɣri i leǧnas yedduklen i wakken ad d-gren iman-nsen. Wa ad as-iniɣ i Amnesty International, pour la première fois, Amnesty International texdem-d yiwen yizen, un communiqué, yiwen walɣu, anda i d-tenna d akken Lezzayer xas ad teḥbes ur d-teskiddib ara ɣef imeɣnasen, tettawi ɣer leḥbas, ad as-tini belli d irebraben, neɣ nutni d imeɣnasen n tsertit. Donc, imi d-ger tura Amnesty International iman-is, nessaram ad kemmlen ubrid-nsen i wakken wid yellan di lḥebs ad sen-id-serrḥen, xas ma win yennumen lbaṭel ixeddem-it, mačči d win yettuɣalen daymen ɣer deffir. Nessaram quand même, Amnesty International d win ara yesselḥun timura i s-ifkan afud, i s-ifkan azal, timura-agi n l'Europe yakk d Marikan, i wakken ad ssiwḍen alamma kra n wid yellan gar tuccar n udabu amhersan, n udabu amesbaṭli n Lezzayer, ad d-ffɣen akk, ad uɣalen d ilelliyen, ad uɣalen s ṣṣeḥḥa-nsen, s tezmert-nsen, ɣer twaculin-nsen, u d ayagi nettraǧu. Nruḥ s anda ageɣlan, Mass Aselway, d akken nessen Ferḥat Mhenni d win akkaki yettɛaraḍen akkaki iɣerfan yettnadin ɣef timunent-nsen, ama d Lkibek neɣ d Lkatalun. Mana tikkelt tamezwarut ad nwali, neɣ ad nwali llan akka yissaɣen akked tmurt n Scotland neɣ l'Écosse, ussan-agi dɣa tellam d inebgawen n wass neɣ tameɣra taɣelnawt-nsen. Acu ad d-tiniḍ ɣef annect-agi? Ula di Lkibek, amek ara yexdem Lkibek tameɣra-ines, tamurt taqbaylit tettekki, iɣerfan yessaramen ar tlelli-nsen, mi fkan tayet i wakken ad mɛawanen. Nutni ttɛawanen-aɣ-id am twaɣit yeḍran yid-neɣ, beggnen-d lɣiḍ-nsen, u yerna di la Catalogne, gan-aɣ yiwen lkari annect-ilat, xedmen-d anay-nneɣ annect-ilat, u yerna qudren takkit, u d win i mi fkan azal. Nekni nruḥ ad nefk tayet i la Catalogne, deg wayen i yellan d azref n ufran iman. Ayen tebɣu tagi Spenyul, i wakken tamurt n Spanya tugi i wakken tamurt takatalant neɣ aɣref akatalan d win ara yawin timunent-ines, ḥala deg way ara tt-yawi. Twalaḍ, ssufɣen-d ula d nutni un mandat d'arrêt international, européen, twalaḍ, Puigdemont d win iḥebsen di Ṭṭelyan ussan-agi, mi din din, azekka-nni kan, ccreɛ iserreḥ-as-id, axaṭer l'affaire-agi kan, c'est une affaire politique. Et en politique, il n'y a pas de crime commis. Voilà. Il n'y a pas de crime en politique dès lors qu'on est pacifique et qu'on revendique des idées et des programmes et des droits. Donc, am akken diɣen akkit, nruḥ à la fête nationale de l'Écosse, mačči d tikkelt tamenzut, nruḥ ilindi, nuɣal aseggas-a, u nutni ad ruḥen kra n tikkelt, fala nesɛu tikli neɣ un événement important, dagi nikat ar ɣur-neɣ neɣ da nniḍen. U di Lkibek, twalam, le Bloc québécois ibder-d taluft n ufran iman n uɣref aqbayli snat n tikwal yakan di le Parlement à Ottawa, di le Parlement canadien. U nessaram, mačči d ḥaca les Québécois, nessaram Ikanadiyen akken ma llan, d wid ara d-ifken azal yakk d afud i ufran iman n uɣref aqbayli, axaṭer nebna-tt ɣef tugdut, nebna-tt ɣef teɣdemt, nebna-tt ɣef tidet, ɣef uzref. U deg waya, ur nessexdam ara ddreɛ, ur nessexdam ara uzzal, ur nessazzal ara idammen. Donc, d tugdut i nesǧuǧug di tmurt-nneɣ. Donc, fell-asen d lwaǧeb i wakken ad ɣ-ɛiwnen deg ubrid-agi, imi d aɣref amaynut ara d-yernun lǧehd, ara d-yernun afud i tugdut deg umaḍal. Donc, fell-asen d lwaǧeb i wakken ad ɛiwnen aɣref aqbayli. Voilà. Mais mačči d ḥala wagini, ad d-greɣ tiɣri i tmura taɛrabin. Ula d nutenti uḥwaǧent i wakken ad d-fkent awal, ad d-fkent azal, ad d-fkent tayet i uɣref aqbayli. Axaṭer C'est à leur honneur. C'est même une question de, oui, c'est une question d'honneur des pays arabes d'aider le peuple kabyle. Sinon, refuser au peuple kabyle le droit à l'autodétermination, c'est faire dans le racisme. Nous, en tant que Kabyles, neḥfeḍ taɛrabt, neḥfeḍ taṛumit, neḥfeḍ tagnizit, neḥfeḍ tutlayin n umaḍal akken ma yella, ur nelli ara mgal aɣref aɛrab, neɣ aɣref acinwa, neɣ aɣref arusi, neɣ ur tesɛiḍ win nesɛa d aɛdaw nekkni, nebɣa ad nlal yakan ɣer tilelli, neḥwaǧ lemɛawna si yal tamurt. Où l'Union européenne a un rôle aussi à jouer. Elle doit aider le peuple kabyle à exercer son droit à l'autodétermination. Twalaḍ Fransa, deg yiwen, di sin n yidlisen i uriɣ, 2010 yak 2013, Le siècle identitaire, yak La France va-t-elle perdre l'Afrique, anda i d-sekneɣ belli Fransa tewwi-d 0 sur 10 di tikli-s deg wayen yeɛnan lebni n yimal ines di tazwara, yak di lebni n yimal ines di tmurt n Tferka. Skud tettɛawan les dictatures, skud tettɛawan lbaṭel, mačči d tin ara yafen iman-is. Ass-a, d wid-nni i tɛawen, le Mali, la Centrafrique, le Cameroun, neɣ la Côte d'Ivoire, d widak i d-yekkren contre Fransa. Ce sont des dictatures, axaṭer d wid yettnuzun s yidrimen, mi d-yusa yiwen ad sen-d-yefk idrimen, ad ttun win yellan uqbel. Donc, Fransa, ass-agi deg-at, yeffeɣ-itt ṛṛay. Axaṭer, amer teddi d iɣerfan, i wakken ad tɛiwed le tracé des frontières i d-teǧǧa di lweqt n listiɛmar, di lweqt n la colonisation, tili ass n temhersa, tili ass-a, iɣerfan-agi d wid akk ara yetḥencen ar Fransa, u Fransa ad tetḥennec ar ɣur-sen. Mais imi teḍfer abrid n les dictateurs, hata wayen tt-iruǧan. Donc, sur le plan géopolitique, la France a perdu déjà l'Afrique. La seule façon pour elle de récupérer un minimum d'influence, voire d'amour de la France chez les peuples d'Afrique, c'est qu'elle aide à la recomposition géopolitique de l'Afrique sur la base du droit à l'autodétermination des peuples. Et le peuple kabyle est le premier à frapper à sa porte. Tanemmirt, a Mass Aselway. Neqqim kan deg unnar-agi ɣlan, nuder-d d akken ismawen-agi neɣ les généraux algériens, d Iqbayliyen, tagi si tama, daɣen akken daɣen i llan deg unnar asertan, ur llan ara les militaires yecban Remṭan Lamamra, ussan-agi daɣen deg unejmaɛ neɣ tejmaɛt tamatut tis 77 n leǧnas yedduklen, di l'ONU, yessufeɣ-d daɣen tamsalt n la République arabe, pour reprendre ses mots, sahraouie démocratique, u yerra-yas daɣen i win n Lmerruk, wi yufan ad d-tiniḍ d acu d tamuɣli-inek. Ur d-heddreɣ ara ɣef wiyaḍ. Ɣef les généraux hedreɣ-d yakan. Nniɣ-d belli ffẓen taqbaylit-nsen, sbelɛen-tt, ur d-yeqqim wara. Remṭan Leɛmamra deg ubrid-nsen i yella. D acu yenwa ad sen-tt-ilɛeb, ad t-rren d netta i d aselway deffir n Tebboune, ur yettɛeṭṭilen ara ad iruḥ. Yettargu. I wakken aqbayli ad yuɣal berzidan di Lezzayer, yettargu. Yezmer ad t-id-iṣaḥ Premier ministre. Amek? Pour un poste et une carrière d'un individu, ad tenɣeḍ aɣref aqbayli? Wacu i tesɛiḍ? Anta taqbaylit-agi i k-id-yesɛan i wakken ad tt-tnekreḍ ass-a? Remṭan Leɛmamra est inconscient du rôle négatif qu'il est en train de jouer au profit de l'injustice, de l'arbitraire, du fascisme du régime algérien. Et demain, la première victime expiatoire de ce même régime, ce sera lui. Avant lui, il y avait Sellal. Il y avait Ouyahia. Il y avait Merbah. Il y avait tant d'autres. Où est-ce qu'ils sont aujourd'hui ? I wagi i yessexdamen akka ussan-a, je pense, hein, wagi yesserɣen akka tamurt, yettekkin di les généraux-agi, ils sont en chantage. On exerce sur eux du chantage. Mais je leur dis, c'est de la lâcheté que de croire que sauver sa peau et tuer tous les Kabyles est la solution. Non. Argaz yettmettat, oui. Ad ḥarbeɣ ɣef wayla-nneɣ, ad ḥarbeɣ ɣef tmurt-iw taqbaylit, ad ḥarbeɣ ɣef uɣref aqbayli, nɣet-iyi akken tebɣam, xedmet-iyi ayen tebɣam. U Remḍan Leɛmamra, yenwa ɛni d tafenṭazit i yexdem, ha? Mi d-iqqar belli amek Ṣṣeḥra, la République arabe sahraouie, ha? Tesɛa azref n ufran iman, tamurt taqbaylit, il fait partie de l'Algérie. Sur quelle base ? Comment se fait-il qu'un peuple, hein, entre guillemets, une communauté de 300 000 personnes ouvre droit en tant que peuple, selon Lamamra, au droit à l'autodétermination, le peuple kabyle, qui a 12 millions d'habitants, il n'a pas le droit. C'est quoi ces deux poids, deux mesures ? Et en plus, Lamamra, en refusant au peuple kabyle le droit à l'autodétermination, il viole sa propre constitution algérienne. Je conçois, ẓriɣ belli yiwen, Tebboune d amenzu, hein, neɣ le général Nezzar, hein, neɣ Cengriḥa, ya dinkat, yiwen deg-sen ur yumin ara s la constitution. La constitution est juste un instrument de domination du reste des Algériens. Ce n'est pas un respect à la constitution ou au peuple algérien, hein, au peuple, moi je les mets au pluriel, hein, qu'ils font référence et qu'ils pensent en édictant. Ils pensent comment dominer tout le monde. La constitution est un acte de répression, est un moyen de répression politique des Algériens en général. Or, dans cette constitution, pour soutenir le Polisario, ils ont mis à l'article 32 le droit à l'autodétermination des peuples à respecter. Et pourquoi ils me le refusent alors ? Donc, ils violent eux-mêmes l'article 32 de la constitution algérienne. Wigini i k-iqqaren belli Iṣeḥrawiyen, Aɛraben Iṣeḥrawiyen, sɛan azref i ufran iman, Iqbayliyen ur sɛin ara azref. Wagini kan ur yettɛedday ara, diɣ s ur yettbun ara di tcuyt wagini. Donc, Lamamra, il a tout faux, et si, u ma yettargu ad yuɣal berzidan n Lezzayer, yettargu, am akken qqaren, lexrif di lyali. Yettargu lexrif di ccetwa. D ayagi. U yerna akken yebɣu yargu, tirga-ines sont criminelles. Axaṭer ilaq ad yeɛfes aɣref aqbayli i wakken netta ad yali. U yerna werǧin ad yali. Ad yuɣal d asebadri mi t-sxedmen ad t-ḍeggren mebɛid, ad yettraḥ. Mass aselway, aseqsi aneggaru, ur sṭuqquteɣ ara fell-ak, akud-ik yesɛa azal. Aseqsi aneggaru ad t-cuddeɣ ɣef wayen i d-tenna tin yettmeslayen neɣ taselwayt n temsuddest n lMAK deg unẓul n Fransa, neɣ coordinatrice de MAK Sud France, Massa Dihya Tilelli, ussan-agi deg tsiwel, tessufeɣ-d yiwen wulɣu anda tenna-d, ad d-iniɣ imeslayen-is, a Mass Ferḥat, ad t-id-tebɣa useqsi-inu. La diaspora kabyle est l'espoir de notre pays, la Kabylie, le cri de détresse des prisonniers, des brûlés, des covidés, des noyés, des réfugiés devrait être le trait d'union entre toutes les tendances politiques kabyles. Nous devons souder nos rangs. L'heure est à l'union, à la solidarité et à la raison. Aseqsi-inu, aṭas ahat Iqbayliyen yettraǧun aseqsi am waki, a melmi ad tili temlilit, xersum ad tmeslayem, di Fransa i tellam akken di sin yid-wen, telḥam-d amecwar meqqer si tefsut n 80 d asawen, ma yella mačči qbel, d Mass Saɛid Saɛdi i yellan di Marseille, keččini i yellan akka di Paris, est-ce que c'est normal ur temlalem ara ar tura? U waki kan i d aseqsi. I yettemlilin d atmaten. Win yesɛan tagmat, timlilit daymen tettili. Win ur yesɛin ara tagmat, ur yettili ara. Dihya tenna-d, tessawel-d ar tiɣri, tger-d tiɣri ar tadukli. Tadukli-agi nessawel-d ar ɣur-s uqbel, abeɛda di twaɣit i d-iwwḍen s ixxamen-nneɣ akken ma nella. Ur umineɣ ara belli tagnit xas ad tessiwel i tdukli, d tin ara ifares bnadem i wakken ad ireẓ tama iǧehden gar Yiqbayliyen, tin yewwin ɣef uɛrur-is, ɣef tuyat-is, amennuɣ n tlelli n uɣref aqbayli, i wakken ad yuɣal d ibzizen ara yettwaḍeyyɛen deg wa ɣer wa. Ur nettuɣal ara ar deffir, d acu ass-a timecki d tigawt ara ɣ-d-isduklen, aql-aɣ akk newjed. Nekkni ur nezmir ad nuɣal ar deffir ɣef wayen yeɛnan timunent n uɣref aqbayli, ɣef wayen yeɛnan afran iman n uɣref aqbayli. Almi d tura i s-nufa ixef-is. Donc, win ara d-iruḥen ad ixdem yid-neɣ di twaɣit nettdukkul, d acu ur ɣ-d-yessutur ara i wakken ur d-nreffed ara annay aqbayli, neɣ ur d-nehder ara ɣef timunent n uɣref aqbayli. Ass-a, i iɛejlen, i iɣawlen, d akken wid yellan di lḥebs ad ten-id-nessufeɣ, wid yettmettaten, ma nezmer ad ten-id-nsellek si lmut. D ayagi nekkat i yuɛren, u ɣef waya, nger-d tiɣri, imi twalaḍ imi ruḥeɣ, l'image-agi tettwaliḍ akka, di Genève au Palais Wilson, devant l'ONU, anda i d-greɣ tiɣri ɣef wakken ad tili tdukli ɣef umennuɣ-nneɣ d ufran iman. D acu ara k-iniɣ? Tadukli n Yiqbayliyen nebɣa-tt akk. D acu, yelha ma nerna-yas afud i tama iǧehden, i wakken ad d-tawi izerfan-nneɣ. Ma d agla d ayen iḍen, nekkni nenna-d mačči nekkni ara d-igren tiɣri i wakken ad d-tili tikli, attan ad d-tili tikli ass n 10 di tuber-agi-nni, dagi di Lpari, nekkni nger-d tiɣri i wakken le MAK, akked wid yesmeḥsisen i le MAK, ad gren iman-nsen, ad ikkin, ad ttikkin di tikli-agi. Ilaq ad d-tili tikli werǧin d-teḍri, am tinna, am taggara d-yeḍran akka di kat, dagi di Lpari, deg umezruy-nneɣ. Yewweḍ-d lweqt i wakken Iqbayliyen, Tiqbayliyin akken ma llan, d wid ara d-yasen ɣer tikli. Donc, di tigawt i ttemlilin yimdanen, mačči di les salons, anda yal yiwen ad yettcennif ɣef wayeḍ, neɣ ad ak-iqqar, ad ak-ittgal aḥeqq nekk. Di tigawt i d-ttbanen. Akken i qqaren yakan Yiqbayliyen, di ṭṭiq i d-ttbanen yiḥbiben, di ṭṭiq i d-yettban urfiq, akken i k-id-yettmaglat. Donc, deg wayagi nekkat i gar ad nemlil. Yiwet n tigawt am ta, une action am tagini, d tin i ilaqen yal yiwen ad d-yefk afus-is. Win ur yettekkin ara, am akken i k-qqaren akken, i k-qqar Meɛtub. Iɛemmed neɣ yettekka, yettekki. Donc, win ilaq ad ttekkin lɣaci ar ɣur-neɣ, mačči ɣer wiyaḍ, ur ttilin ara les spectateurs. Cfiɣ mi ara nleḥḥu di lweqt-nni n terrorisme, neqqar-as pas besoin de spectateurs. Ur neḥwaǧ ara des spectateurs. Nebɣa yal yiwen ad yers s abrid. U deg ubrid i ttemlilin yizmawen, i ttemlilin wid yettnaɣen s tidet ɣef izerfan n umdan. Ass-a, nekkini ttxemmimeɣ i wid akk yellan di lḥebs, ilaq ad ten-id-nessufeɣ si lḥebs. D lwajeb fell-aneɣ. Ma neǧhed, leǧnas yedduklen, timura tiberraniyin, d tid ara d-igren tamawt ar ɣur-neɣ, d tid ara d-igren tamuɣli ɣer ɣur-neɣ, u d tid ara d-ifken afud i wakken wid yellan di lḥebs ad ten-id-nessufeɣ. Tanemmirt-ik. Tanemmirt a Mass aselway Ferḥat At Sɛid, Ferḥat Mhenni. Atan teslam-as-d, yekfa-tt-id s tikli tameqqrant ad d-yilin d 10 d uktuber. Nemmeslay-d fell-as di TQ5 s d-iḍelli, u daɣen mazal ad nuɣal ad nemmeslay yid-s, ad tili yiwen uskasi akked yiwen gar, neɣ kra d iɛeggalen i yellan sfir collectif-agi des Kabyles de France, gar-asen Lunas Belqasem, ad yili d anebgi n TQ5 ussan-agi. Atan ihi, d ayen yessefraḥen, Ferḥat Mhenni yefka-d akk, yefka-d tiɣri d akken ad ttekkin di tikli-agi, ay yilin di 10 tuber, ay yilin, c'est une démarche citoyenne, yeɛni elle n'appartient à aucun parti politique, à aucun mouvement. Il faut, donc, il y aura pas de récupération dans le Hadja Sinimana. Donc, c'est une, parce que tewweḍ times s anga, dayen ur d-iqqim ucemma, d ulaqra nemlilit yakk, ad truḥem yakk di Fransa, akk d TQ5, u ad nexdem yiwet akka di Montréal, daɣni, le même jour, ad nuɣal ɣur-s, ad tili yiwet di New York, daɣni, d akken ad d-nesbeggen lɣiḍ-nneɣ ɣef wacu i iḍerrun di tmurt n Yiqbayliyen. Ad k-ǧǧeɣ kan tura ad d-tiniḍ awal-ik aneggaru. Awal aneggaru, a gma Racid. Oui. Ul-nneɣ yeččur d tagmat. Lebɣi n tlelli n uɣref aqbayli tugar kulci ɣer ɣur-neɣ. Nessaram d ayen i ɣer ara nessiweḍ, u wid ahat ur yeẓrin ara ansi d-nekka, anwi d iberdan, anwi d icerfan, inu lbab, i wakken ad nessiweḍ ar da. Sɛiɣ yiwen wadlis ara d-iffɣen le 6 octobre-agi, isem-is Tiktiwin di tlemmast n tmes, Réflexion dans le feu de l'action, di tmes n tigawt, anda i d-bdiɣ di 20 n yiseggasen-agi kra n wayen i d-uriɣ d wayen i d-iddan daxel, i wakken yal yiwen ad iwali ansi d iberdan i fi d-nekka. U ɣef wayagi ad nuɣal diɣen akit ar TQ5, di Siwel, di Taqbaylit TV, ad nemmeslay akk ɣef waya. Tanemmirt-nwen. Ɣur-wat i iberrun i ṭṭbel deg waman, amennuɣ ad ikemmel ɣef tlelli n uɣref aqbayli. Tanemmirt-nwen. Tanemmirt-ik, Mass aselway, akka i d-nusa taggara, akka i t-id-yenna, ad nuɣal ɣur-s ma d-iffeɣ wedlis-agi, Tiktiwin di tlemmast n tmes, donc n tigawt, di tmes n tigawt, donc nuɣal ɣur-s s telqayt. Ma d kenwi, d kennemti d-iqqimen yid-neɣ, ad wen-d-iniɣ tanemmirt, u ad nemlilit deg isental d tidiwinin nniḍen n TQ5, ad wen-d-iniɣ qqimet di talwit.